Mbote na bienvenue sur Bozo Nara, l'habitude de l'ouvrir. Nous comme dans la louange bienvenue encore ma chaîne Nara. Le même est l'unique oya l'ikuta na kayo lika maquillage Nara par rapport l'ikuta na nati. So ibo no na ndenge ni na mbonisi boye bolana.
Lelo naza na message moko ya esengo mpona bato oyo no basombi ba blouson te na bato balandaka nga. Lelo soki olingi osomba blouson na yo nano osombi blouson te olingi osomba blouson na yo kokende na site oyo jackethouse.nl nakotia yango nakokoma yango na se site yango. Soki oke kuna osombi blouson na yo bakolongola 15 € na mbongo yo kofuta. Il faut qu'on utilise Kortings code oyo Beauty by Lovely. Ok, utiliser donc combo nanga kaka Beauty by Lovely. Bakolongola 15 € na mbongo oyo kofuta. Donc soki non osombi blouson na yo te olingo somba blouson pour malili ezo bandi déjà na lobakutu malili se bandi oza na blouson te olingo somba blouson na yo ok na site oyo jackethouse.nl bakolongola 15 € na mbongo oyo kofuta soki utiliser code nanga Beauty by Lovely. Dit is voor mijn Nederlands volgers. Ik heb iets leuks voor jullie. Vandaag, als je nog een jas hebt gekocht, kan je een jas kopen op de site van jackethouse.nl. Ik ga de link onder zetten naar hun site. Je krijgt 15 € korting. Als je mijn kortingscode gebruikt, dat is Beauty by Lovely, halen ze 15 € weg op jouw bestelling. Dus je kan vandaag nog bestellen. Het kan altijd, dus je kan altijd mijn kortingscode gebruiken. Dat is Beauty by Lovely. Hieronder ga ik de site zetten plus de kortingscode. Dus je kan altijd je jas daar kopen met 15 € korting. Met mijn kortingscode. En dat is Beauty by Lovely. Dankjewel voor het kijken. En vergeet niet om je te abonneren. Bye. Beauty by Lovely.